Selamat datang kembali di Delicat. Video kali ini kita akan mengulas tentang bongkahan es yang dijatuhkan ke lubang sedalam 137 meter di Antartika. Tapi sebelum kita lanjut, jangan lupa like dan subscribe Delicat. Benua beku Antartika di Kutub Selatan menyimpan banyak misteri yang belum diketahui secara ilmu pengetahuan. Antartika adalah satu-satunya tempat di bumi yang tidak dimiliki siapapun atau negara manapun. Ketika bongkahan es dijatuhkan ke lubang sedalam 137 meter di Antartika, terjadi keanehan. Ada suara-suara tidak biasa muncul. Berdasarkan penelitian, ada dua faktor yang menyebabkan hadirnya suara tersebut: efek Doppler dan cara gelombang suara bergerak di seluruh lubang. Benua beku Antartika di Kutub Selatan masih menyimpan misteri alam yang menunggu dieksplorasi. Antartika adalah satu-satunya tempat di bumi yang tidak dimiliki siapapun atau negara manapun. Juga, tidak pernah memiliki sejarah dimiliki penduduk asli. Berdasarkan perjanjian Antartika, tanah dan sumber daya yang ada hanya boleh digunakan untuk tujuan perdamaian dan ilmiah. Terdapat lebih 60 pusat sains di Antartika yang didirikan 27 negara. John Andrew Higgins, ilmuwan geosains dari Princeton University Amerika, yang sedang melakukan penelitian di salah satu pusat sains di Antartika telah menghebohkan dunia maya. Dia mengisi waktu luang dengan mengebor lapisan es hingga kedalaman 137 meter atau 450 kaki. Lalu, menjatuhkan bongkahan es ke dalamnya. Kehebohan dimulai beberapa saat setelah es tersebut masuk ke lubang yang cukup dalam tersebut. Ternyata, suara sangat aneh yang dihasilkan sungguh tak terbayangkan sebelumnya. Mengapa suara yang dihasilkan bisa begitu aneh? Peter Neff, ahli glasiologi dari University of Washington Amerika, mempunyai jawaban. Menurut Neff, suara ini dihasilkan dari kombinasi suara balok es yang jatuh dan gelombang suara yang dipantulkan ke berbagai arah. Dia juga melakukan hal serupa, mengebor lapisan es dan menjatuhkan balok es, serta mencatat hasilnya pada 2018. Ada dua faktor berperan di sini: efek Doppler dan cara gelombang suara bergerak di seluruh lubang. Hal pertama yang kamu dengar ketika es jatuh adalah nada suara berubah. Neff menjelaskan, itu efek Doppler. Kamu mungkin sudah sering mengalami efek Doppler. Ketika sebuah mobil terdengar berbeda saat datang ke arah kita, serta ketika mobil itu bergerak menjauh. Demikian video kali ini, nantikan video menarik lainnya dengan cara klik tombol like dan subscribe Delicat. Terima kasih, dan sampai jumpa.